Belakana hambai borok tini samri katalingi panjarok asuk sidi. Sini tini ni samri katalni bini asai song gano tong hangkai bini asai song yang pada bini basi song bin dara song bin menai song bebak kebidi obongkai samri katalni bini asai song ni bodol rok ang borno koinai sabota mukelai borno janja kubagai sawi singo siniritung angkai zamani bin beta okran ani logi song tongo iko hambai tai hambai ketangkai tano tai corana pakai pas tano hambai te or hai mancak penyencot tano hambai angkai samiri ketalni pini bahan azuk okra ani logi songkai paimani ya kasa problem tongo pakai asal hambai hambai jotono no angkai samiri ketalni pin manai kusu dong ya berini kusu ta ani logi songkai yang kita nih hambai jodoh di perkaham, tai fai mana masa panen apa, ambil maya faro, angakai, jamai katali, bini, engko, menai kusut, jodoh na ambai. hambai tai khoroksa tongo samri katalni bini bupayung haipano o jagao bo paimanliya hoito samuroko bijing khana bini yakare karai atai khoroksa bo gana gini no tongkhana haipano ulo nailai sidi bo tinoro paimandiya ang koinai tabu kisa sungse laina samari katalni bumani bini samai song tongo tabu jeoro norondo khana khorok nei bini bais tai bini bindara tai bini menai song kaisaksa borok ni do phabiji talerdi jesa samari ketal nida samari ketal bekhangni samari ni bekhangni din samai song mane bani din samai song senai sini ini ni samari ketal odina no aku odina nung ni beskango pasajak bukuk siulino kai to ni raja tui kaijak mabai ini neng bono ni kaijak hi khnei yasak nanani goda gosi gothang tongsa gotharke bobai simi nukung khai tongnani neng goda gosi neng bono hamjama bisingte haime saya jorao te kaham tongpuru haime tongpuru neng bono nai tongnani goda gosi Kuthibai sekak jaga sak neng bobai simi nukung kaham ke khawi tongnani neng goda gosi gosio belakana hambai bo gosi mani bagai tayaba hakeno ang tabuk sini hamse ketalo bang sengnai bukuk siuli neng nin beskango pasajak odinano ini kaito ni raida tui nini kaijak sai hnai neng yasak nani goda gosi ini ni simi neng bobai kahamke tai ketharke bobai nukung khai tongnani goda gosi neng nini sai
जों किसा sakok ang san koinai sini samre ketal no tai babo am nang logo lagi no abai kok satu ha ang odina de burma an bismo saja sibino olo program sara kumada dai asagala para kala nunggu ani hikne ya sama bai ini sini ani jodo tomani rangi maipur jaga joni han bisa bebangno baksani mantai senangka abon bagai ang nono yasino ani जों या सा या bakal lain Aba hai na hai ang koinai sini hamze ketal no o ring do nanen bagai jaga sumpati tai ani besar bebakno mantani baksa mukharne ang saklayo abuni bagai abuni mari ngui ang nono oyesteno kandiru asungya bakal bainai Abalakan hambai nur asulai yo nasilai yo tong lagi di basawi tabu kaiseng pula sini samari ketal kanana hitam kau abun sekang kumtrang belakeno nai totokai subjat belakeno mobo moton kumtrang kaisa kum kholai barsa ke kholai nai thok kai subo ini odina tai siuli borok kini kaisa engka lukuni buskango kaitoni buskango borok kok samai ma bai khlai borok thiasak ni bagai hamjak ma bai nukung khanai hini kogr laikha bongni a hamjak ma bai kogr lai mani thano jesik bongni langma tongo yakaba sungsar gathang tongo asik kaino bongni o salbo phainai Tiaba asal asik kebang ma faitani o borok ni kunini hamjamu kaisa baite kaisa ni bagai motom thung borok ni hamjamu mo haikino dal ki dal khumni bubar bai khumtrang subi nai thoruma hai bong ni langmo bo kaito ni hamari kebang ma manmani bisingtei sal kebang ma tomani bisingtei khai bong ni langma te bong ni nukhung bong ni je songsar jibon nai thoktung abono sung jotoni ngi kaito thani suri na tong na nai ya ba keno phadi tabu borok hik sai hliya sakna mani a marino singnai leinai o khumtrang kanman bisingtei poila sini samri ketal abini mangsong yakha bini logi songno o khumtrang pula kanir nai angkoinai khumtrang nawi asini hamji ketal ni kotoko khan naithok ke kandani bagai to ya ba khor baine tabu ba keno sini hamji ketal bo abini logi songno bo yasak namani amario phunukma bai khlai जों o khumtrang kanman nalainai angkoinai sini hamje ketal no bo kanunan bagai aya ba khong lainai belakeno hambai no rai nai nasik sidi kai nasik sidi nasik kan ke pasala musangkha hambai asudi
Kaitor Jongmaba Kaitor Snamaba Sajung con lại mani cứ nơi lại khá một khung cứ tan khơi tim hết dài hơn ra khá cái tôi này mà ba cái tôi rê mà ba Kaitor Jongmaba Kaitor Snamaba Kaitor bini besarong no lucam reino chongo Kaitor bini besarong no gothog reino chongo kaham hamya jora logir nani bagai dagiwo khya salogi rena bagai mangso no chongo cái tôi này mà ba cái tôi rê mà ba Kaitor Jongmaba Kaitor Snamaba mà phanoya cái phai ta không có khờ bằng chân cứ tali mang nó khói bay từ nó bớt căng sông cứ tal mà pha cứ tal nó mà bố sẽ bini tông khai cái tôi sẽ nằm rai đã sẽ bole bono chmara khotha cái tôi này mà ba cái tôi rư mà ba Kaitor Jongmaba Kaitor Snamaba Sajung con lại mani cứ nơi lại khá một khung cứ tan khơi tim hết dài hơn ra khá mà phanoya cái phai ta không có khờ bằng chân cứ tali mang nó khói bay từ nó bớt căng sông cứ tal mà pha cứ tal nó mà bố sẽ bini tông khai cái tôi sẽ nằm rai đã sẽ bole bono chmara khotha cái tôi này mà ba cái tôi rư mà ba Kaitor Jongmaba Kaitor Snamaba Sajung con lại mani cứ nơi lại khá một khung cứ tan khơi tim hết dài hơn ra khá
to chong ma ba kai to sta ma